Nos alabá bo, Señor. Oh Dios glorioso, nos ta bendishoná bo nòmber, Señor. Oh, nos ta halsá bo, Dios, no tin niun manera bo, Señor. Nos ta duna nos koronan abou, Señor. I nos ta adorá bo, Señor, komo e úniko Dios berdadero. Oh Dios maravioso, Dios glorioso, Dios di amor i di miserikòrdia, di kompashon, Kreador di shelu i tera, nos hustisia, nos pas, nos goso, oh, nos rason di eksistensia, nos ta alabá bo obviamente, Señor. Oh, glorious God, oh Dios glorioso, we praise your name. Thank you, Jesus. We lay our crowns and we worship you. Oh, glorious God, we praise your name. And worship. Oh, glorious God, we praise. Danki, Señor. And worship you. We lay our crowns and worship. Oh, Señor, nos alabá bo. And worship you, God. Danki, Señor. I riba e dushi mainta ki djadumingu mainta, komienso di siman, awe dia 30 di yuli, aña 2023, den nòmber dje úniko Dios, e gran Dios, e gran Amitá, e Dios di Dios, Señor di señornan, esun ku a papia loke tin den eksistensia, Jehová e gran Elohim Yahweh ta su nòmber. I su nòmber den tur su dimenshonnan, Jehová e gran Amitá, Kreador di shelu i tera, Jehová nos pas, Jehová nos bandera, e Revelador, e Proveedor, e Todopoderoso, e Invensibel Dios. Jehová nos pas, Jehová nos Sanador, Jehová nos goso. Obviamente, Señor, mi ta saludá bo. Tur honor i gloria sea na bo, úniko Dios berdadero. Den nomber Jesucristo nos Señor, ora Dios ta encarna, bin den parsemento di carne pa pica y como ofrenda pa pica. Y nos a mir'é como e unigénito Yu di Dios, e Palabra di bira carne y ta habita meimei di nos, bira Señor Jesus. Oh, nos Redentor, esun cu ta muri na e cruz y paga e debe di pica y condenacion, paga cu su bida. E debe di piká ku ta morto eterno i ta lanta riba di tres dia kòrta morto eterno siendo un soño temporal, di tal forma ku ken ku kere den dje lo no bai pèrdí eternamente, ma lo haña bida eterna. Danki, Señor, den e nòmber di Hesus, e nòmber den kende tin salbashon, e nòmber den kende tin speransa, e nòmber ku na su menshon dje nòmber demoño ta tembla wei meinta, Señor. Den nomber di e Spiritu Santu, e Konsolador, primintí na nos, duná na nos, Esun ku ta habitá meimei di nos, huntu ku nos i den nos awe meinta. Mi ta saludá bo, kerido oyente, apresiado oyente, i deseá bo un djadumingu, un siman sumamente bendishoná. Ku di e Dios di tur bendishon bendishoná bo ku tur e bendishonnan spiritual ke tin pa bo. Ke bendishoná bo ku salud, ku goso, ku pas. Ku bon relashon ku hende, bon relashon ku Dios. Ku e bendishoná bo obviamente ku abundansia, ku e supli tur bo nesesidatnan. Ku e Dios ku a primintí bo, Solo buska mi i haña mi, ora buska mi di henter bo kurason, segun bo ta bin busk'é awe i kita tur opstákulo pa bo bin awe na e kas aki di orashon, e kas aki di poder, e kas di maravia obviamente, e sentro aki di evangelismo obviamente ku e gran tema. Ta tempu pa lòs i mara tantu den shelu i riba tera. O, ku Dios bendishoná bo, ku Dios rekompensá tur ku ta busk'é awe mainta. Ku Dios ya bo ta bendishoná bo, si bèrdat Palabra di Dios ta bisa. Ta su karnénan ta tende su bos, i nan ta siguié, i niun hende por ranka nan fo'i dje. Dios bendishoná bo awe meinta. Dios warda bo awe meinta. Bo presensia, Señor, ki dushi ta bo presensia. Oi ta trese libertat, mi ta alabá bo, Señor, pa e libertat den Cristo awe mainta. Oh, nos tin banda dia 30 pues di juli aña binti binti, 2023, nos tin nuebor i diesseis minuut. Bo ta den sintonia di emisor ku di diferensha riba bo dial. Delta FM, Delta ke mi diferensha riba bo dial. 92.7 FM. Di frekuensha riba kua nos ta transmití òf modulá awe mainta. Bo ta den e ora di poder. Hesus ora ta bai primintié di, Boso lo risibí poder ora e Spiritu Santu bin riba boso. I boso lo risibí, i boso lo ta mi testigunan, boso lo papia di mi, testifiká di mi, boso lo duna evidensia di mi. Den Samaria, Hudea, Herusalèm, pero e ta último parti di mundu i di bèrdat nos eksperenshando e testimonio, e poder di Dios ainda ku e no a mengua, e Spiritu di Dios no a stòp di obra. Es mas, nos ta sintiendo ku e awaseru lat ta kayendo, e awaseru di primavera, e awa pa hecha kosecha. Señor ta hasiendo kosnan maravioso, nos ta sintiendo un movementu, e awaseru ta kayendo, mi ke bisa bo meinta. Dios bendishoná bo meinta. Ku Dios warda bo den ora di poder. Ta mi orashon ku Dios embestí bo di poder pa triunfá. Ku awe mi risibí poder pa kana den lus, poder pa triunfá riba debilidat, riba rasgo di karakter, piká. Ku Dios ta na bo poder awe meinta pa vense, poder pa traha, poder pa hasi kosnan maravioso. Riba di kos poder di Dios manifestá pa salba, librá bo, hasi bo e hòmber i muher ku Dios a proponé pa bo ta den e nòmber di Hesus. I mi ta bo sirbidó awe meinta, e mensahero di Señor ku un mensahe speshal pa bo awe meinta. Bo ruman Aisha Licenia, kompañá pa adoradornan, kompañá pa intersesornan, ku awe meinta ta kla pa hasi orashon pa bo. Ya bo kuminsá yama bo e mente e number tres bia ocho sero un 20 i tambe ocho seis nuebe 21 50, spesialmente tres bia ocho sero un 20. Oh, pa abo selebrando bo e mente bo kumpleaño, masha masha pabien, ku Dios bendishoná bo ku bida, ku salud, ku Dios bendishoná bo ku abundansia, ku den tur área di bida bo prosperá. Ku bo salud spiritual, emoshonal, salud físiko, den tur sentido pa bo disfrutá di bida i salud. Ku Dios na bo bida abundante awe. Oh, ku Dios awe meinta reprendé tur obra dje enemigu ku a bin pa hòrta i mata i destruí, i duna bo bida i na abundansia. Dios bendishoná bo awe meinta. Abo selebrando kalke aniversario ku éksito no por sigui. Ku bo relashon entre hende, bo relashon di trabou, loke sea bo mei ta di prosperá, alkansá dimenshonnan haltu, segun Dios su plan i propósito. O Papa, bo mei ta enfermo, mi orashon ta ke man sanador di Dios por ta riba bo, pa lanta bo mei ta, pa bendishoná bo mei ta, pa kambia atmósfera den bo kas. O ku Dios su man sanador por ta riba bo, restourá bo. Toká bo e mente lantá bo di bèrdat. I pa esnan ku e males por ta króniko òf terminal, no tin solushon humano. Mi ruman, mi orashon ta ku awe meinta bo tin e bo seguro di bida eterno. Sigurá bo mes ku bo tin'é. Sigurá ku bo tin'é. Hesus a bisa, Mi ta e resurekshon i mi ta e bida. Esun ku kere den mi, anke morto bin lo e biba. Esei ta e seguro di bida awe meinta. Victoria riba morto eterno, esei ta bida eterno, esei ta seguro di bida awe mainta. I esun ku kere den mi, anke ku ta bibu, lo no muri nunka, esei ta bida eterno, esei ta bida meta den Dios. Esun ku tin e Yu tin e bida. Ku Dios konsolá bo, Dios ta bo fortifiká bo, Señor kita tur bo dolónan, duna bo e pas ku ta surpasá komprondementu, riba tur kos ku bo alma por ta na pas ku bo Dios awe mainta. Den e nomber di Hesus. Pa bo tristi desconsolá, bo e mente yorando morto di sernan stimá, cualke circunstancia, cualke perdida, cualke separacion, ta mi oracion cu Dios di consuelo, e Dios cu ta seca lagrimanan, e Dios cu por papia e bisa stop di yora, e Dios cu por cambia lamento den baile, interveni. Si awe mente bo tin hopi lagrima, bo mester di un palabra di consuelo. Nos tin dos number di orashon awe ku yama e tres bia ocho sero un binti. Mi ta sigur ku Señor lo usa e instrumento aki pasobra ora Dios yama hende e ta yama nan ku un propósito. I Dios tin hende ku el a yama speshalmente pa konsolá otronan. Palabra ku lo saka lágrima. I awe mainta bo por ta tristu, kibrá, yama e number awe mainta den e nòmber di Hesus. Mi ta konfia Dios awe mainta. Palabranan di konsuelo ku lo no bolbe bek bashí. For dje lep dje rumannan ku ta instrumento yama tres bia ocho awe no duda pa yama awe mainta. Esaki ta bo radio di yudansa, bo radio di bo ta bo liña di orashon, ta bo liña di fe awe mainta. Tres bia ocho sera un binti pa kuminsá. Djis aki rato ocho seis nuebe binti un sinkuenta. Revelá bo mes Señor. Ku Dios konsolá bo, ku Dios dá bo di su pas. Ku Dios por bin aden, seka lágrimanan, loke niun hende, niun palabra, niun nada no por hasi, Dios si por. Duna bo e pas ku ta surpasá komprondementu, e konsuelo ku ta surpasá komprondementu. Mi sa, pasobra mi sa kon Dios ta konsolá. Mi sa e manera el a konsolá mi, i mi sa e por konsolá bo tambe awe mainta. O pa bo awe mainta den un situashon difísil, abo ku finansieramente, ekonómikamente hopi difísil. Skol ta bay habri bo no sa unda kue bo tin bo tin un situacion hopi dificil. By the way, si abo ta scucha e programa aki y bo conoce un hende den un situacion extremadamente dificil di pobreza y miseria, no duda pa yama nos numero di telefon y bisa te caminda nos por nos ta yuda. Esaki ta un ministerio. Jesus a bisa nan duna nan di come, bisti nan. Esei tambe ta parti dje ministerio aki, pero nos ke pensa ku realmente ta den nesesidat. Ok, i si bo konosé hende den nesesidat, skol ta bin habri tienda ku nos sound a kue pa uniforme. Si bo konosé un hende asina di bèrdat, bo por yama nos un dje numbernan tambe bo meinta i duna nos informashon i nos lo tuma kontakto i wak te ki grado nos por yuda di bèrdat. Esaki ta e obra di ministerio Ora di Poder tambe. Dios bendishoná boso tur awe meinta. I ta p'esei tambe bo kontribushon di otro banda, esnan ku por, bo kontribushon di ministerio aki ta mas ku bon bini, ha? Bo kontribushon pa sostené obra aki, pa sostené otronan, ta mas ku bon bini. Dios bendishoná. Oh, Señor, hasi diferensha awe mente. Pa bo den un krisis awe mente emoshonal, un krisis den bo matrimonio, un krisis finansiero, mensahe, un situashon ku biendo ta kontrario. Olanan ta bati kontra mi embarkashon, welek ta kòrta, bos ta zona efo, tempu ta malu. Ta mi orashon ku e Dios ku tin tur potestat, ku tin tur poder pa kalma tormenta, pa intervení, intervení den bo kas, den e bida dje yu ei, intervení den bo finansa. Wendo ku awe bo relashon ku Dios ta den un krisis formal. Ku e Dios di pas, e Dios di rekonsiliashon intervení den bo bida awe mainta. O pa wende awe mainta mará na kadenanan. Wende sintié tumbá ei bou bo por lanta. Mará na kadena di bisio, di adikshon, di debilidat. O kisas bo yu, bo sernan stimá. Mi ke invitá bo awe, kisas wende mará na rabia, na ayera. Un hende mará na kos ku nan a deklará riba bo bida. Un hende mará na skuridat, wemeinta, na bisio, alkohòl, enfin, un situashon ku bo ta sinti bo no por lòs for di dje, ku bo no ke mas den bo bida. Mará na pobresa, mará na lágrima. Mi ke invitá bo, wemeinta, den nòmber di Hesus. Join un servisio poderosísimo awemente titulá ku e tema, Ta Tempu pa Lòs i Mara, Tantu aki riba tera komo den shelu. Hesus a bisa nos, Boso lo tin poder pa mara den shelu i riba tera. I den e nòmber di Hesus awe, uen lo ta di lòs di depreshon, lòs di soledat, lòs di pobresa, lòs di maldishon, i nos lo lòs bendishon. O lo lòs pas, prosperidat riba bo bida. E Spiritu di Dios lo lo move den lugá aki pa proklamá un aña agradabel, kambia bo lamento, lo bo lòs di lamento, i nos lo mara lamento i lòs goso den bo bida. Nos lo mara tristesa i lòs alegria den e nòmber di Hesus. O nos lo mara debilidat i lòs viktoria den e nòmber di Hesus. Nos lo lòs tur loke ta bin ataká bo matrimonio, bo relashon i lòs pas, komprondementu den e nòmber di Hesus. O awe Señor ke mara debilidat i duna bo viktoria. E poder no ta di hende. Ekselensia e poder ta di Dios. Nos ta dis instrumentonan awe mainta. Mi ta invitá bo bin. Pa Hesus a yega di mi a bin, el a sinta den e reunion, el a bisa, Awe a keda kumplí den e lugá aki. I nos a konfia Dios awe meinta bo libertat. Sali bo bin, sali bo bin awe meinta. Mi ta warda bo awe meinta. A bin bin nota diferente, laga nos diferensha, bo bin lòs i bin mara awe meinta. I si bo no por yega, bo ta yama e numbernan awe meinta pa bo ta di lòs. O Señor ta bai mara e kosnan, abo ta bira liber. E te mara malesa, e te bin mara tristesa, mara doló, mara lágrimanan, i abo ta haña libertat. E ta mara e kosnan, e no ta mara abo. Ma el e mara maldat, tristesa, flechanan kontra bo, i abo lo eksperenshá libertat lo bo ta lòs, goso renobá. Pas i viktoria i libertat den e nòmber di Hesus. Oh, awe bo ta kla pa bo ta liber? Ba kansa di yora, ba kansa di frakasá, ba kansa di sinti un bashí ku nada un ta yena. Oh, mi ke invitá bo pa bin eksperenshá un servisio vibrante, un servisio elektrisante ku manifestashon dje poder di Dios pa hasi diferensha. Dios bendishoná bo momento. I pa tur sirkunstansia otro kisas. Ku Dios revelá Su mes na bo. Mi ke invitá bo e mainta ehersé bo fe. Fe ta e yabi di e manchi kreyente pa habri porta di shelu. Ma fe ta un akshon. Awe mi ta konfia Dios. Awe esaki ta nos konvikshon i nos fe. Un persona mará, un persona na kadenanan di pobresa, tristesa, amargura, rabia, odio, depreshon, soledat, mala suerte, flechanan, atake. Ta nos konvikshon ku awe Señor ta bin mara tur loke lanta kontra bo. Mara tur bientu, mara tur ola, mara tur espíritu, mara tur kos kontra bo. I hasi bo liber den e nòmber i lòs pas. Los goso, los viktoria, los santidat, los hustisia riba bo i deklará bo mas ku vensedor. Pero e meinta di di bo fe. Fe ta ora e hòmbernan aki a bai kaminda Hesus, i Hesus ku nan bai kaminda lo mi mustra bo. Di bai mustra bo mes e saserdote ta ora nan a bai. Ora nan a ehersé nan fe, nan a na libertat. Nan tabata den soledat, rechaso, enfin, tur e kosnan aki mará, lòs for di multitut. Ma ora nan a bai, kaminda Hesus a indiká di mustra boso mes e saserdotenan, ora nan a bai, nan a na libertat. O, ora e muher di si mi tòch e zòm di su bistí, lo mi ta di liber di loke tin mi mará pa diesdos aña largu. Ora e muher a bai, awe mi ta konfia si bo tambe sali bin. Lo bo touch e zon di su bistí, i lo bo ta liber den e nomber di Hesus di sangramentu i loke bin ta obrando, asi bo ta seka den e nomber di Hesus. O Señor, awe meinta danki bo presensia. O nos ta mester di mas di bo presensia awe meinta. Mi ta invita bo pues awe meinta pa banda di skucha bo akshoná. Tabatin un hòmber siegu sintá kant di kaminda, humiyá, trapá, puntrando tur dia dikon ami, siegu, mará na maldishon, mará na pobresa, mará na wòrdu trapá, mará na wòrdu humiyá. Ma un dia Hesus a top'é i el a haña su libertat. Hesus a dun'é, Bai Siloam i laba bo mes. Bai na e lugá ku lo mi manda bo. I lo bo bin ta mira. I ora el a bai Siloam, Yahweh men di bin Siloam, e lugá di transformashon, e lugá di milager, e lugá kaminda Señor ta hasi su obra. Ora el a bai Siloam, el a bin ta mira. Si bo tin e fe awe den e nòmber di Hesus pa sali bo kas bini, lo bo ta liber. Bo fe lo sana bo. Aktivá bo fe awe. Sin fe ta imposibel agradá Dios. I algun di nos ainda bo milager no a tuma lugá. Bo bendishon bo no a risibí ainda pasobra bo falta fe. Pero fe ta mas ku un palabra. Tur Abraham a sali, Señor di awor mi ta bendishoná bo. E hòmber ki a bafo i seri di si mi, kuantu bia si ta fe, konvikshon ku Señor ta e papia, ku Señor ta fiel. Dios bendiciona bo awe mainta. Ke bo spera awe mainta? Djis mi ta na bo e meditacion pa awe mainta. Mi ta belian di oracion tres bia ocho ser un 20 y tambe ocho seis nuebe awe tema ta ta tempo pa los y mara. Tantu den shelu komo riba tera e nòmber di Hesus. Are you ready? Ta tempu pa lòs. i tempu pa mata. Den e nòmber di Hesus. Invitá bo awe meinta pues nos tin dos number di orashon pa tur nos a resa awe meinta. Pa ora e pueblo di Dios hasi orashon i intervení, e Spiritu Santu intersedé, bo situashon ta den. Miéntras mi nan pa awe meinta e meditashon for dje Palabra di Señor. Danki Señor bo presencia. Bo ta meimei di nos Señor. Bo presencia trece libertad. Bo presencia Señor. Trece libertad. Yes God. Bo ta meimei di nos Señor. Oh Dios nos ke mira bo gloria ba Señor. Danki Señor. O bo ta aki Señor awe meinta. In this place. Mi ta lesa awe meinta. Mi ta medita. Repitiendo palabra di Jesus awe meinta. Den San Juan 10, el a bisa asina aki. Repitiendo for dje lepnan di Jesus. E ladron, enemigu, diabel i tin bias usando hende a bin solamente pa hòrta, mata i destruí. Tur hende bo mente bo wòrdu hòrtá di bo pas, hòrtá di bo salud, hòrtá di bo famia. Hòrta loke ta balor pa bo. Hòrta di bo relashon ku Dios. O el a bin pa mata cu hende awe meinta. Kisas bo ta na bida pero bo ta morto. O enemigo a mata bo relashon. Enemigo a destrui bo kas. El a destrui bo yu. El a destrui bo nòmber. Enemigo a destrui bo sentido, bo soñonan. El a destruí bo speransa, wee mainta. El a destruí bo salud. O el a mata, el a destruí. Tende, wee mainta, ruman, bo kas ta na wèrki. Bo finansa ta na wèrki, wee mainta. Bo goso ta na wèrki, wee mainta. Bo posnan a seka pasobra el a destruí tur awa ku bo ta tin. Tende, wee mainta, el a ataká bo yunan i bo yu ta den prizòn. Bo yu den siendo korekshon. Tin un el a destruí bo sentido, bo dignidat. El a para palabranan duro, Chuenda bo e meinta, ma Hesus a bisa, Ami a bin. Ami a bin pa destruí su obranan, por den e nomber di Hesus. M'a bin pa lòs bo for di su obranan. M'a bin pa deklará su obranan nulo. M'a bin awe pa destruí tur loke A bin ta mara bo. M'a bin pa destruí su obranan. M'a bin pa bo tin bida, i no kalke bida, bida abundante. M'a bin pa bo tin bida ekselente. Mi, el a bin pa bo tin, e a bin pa e na bo un bida mediokre, un bida bashí, un bida di yoramentu, di lamento. Hesus a bisa, M'a bin pa duna bo un bida abundante. Bo ta kla awe mainta? I Señor ta papia bida abundante awe mainta. Oh, le foi dje letra di Jesus, Ma bin pa destrui su obranan. I den Lucas, den San Mateo, Lucas kuater e ora ei, e ta describi su mision. E ta describi su mision. E ta bisa asina aki, Oh, Señor, oh, awe mei mi ta alaba bo, Señor. P'e kosnan grandi bo ta bin hasi, Señor, bo ta meimei di nos di bèrdat. Lukas kuater ta bisa ora ei, I el a bin Nazaret. E no a bisa bo bin pa destruí obranan dje enemigu. I el a bin Nazaret kaminda el a lanta komo mucha. I manera tabata su kustumber, el a bai den snoa riba e dia sabat, i el a lanta para pa lesa. I nan a habri e buki di e profesia òf profeta Isaías, i awe e ke profetisá un biaha mas riba bo bida. Tabatin un palabra profétiko den e lugá aki awe meinta. E ta e papia riba bo bida awe meinta. E ke bisa bo, A bin un pa destruí. E ta e papia bida abundante awe meinta. E ta bin reprende obranan destruktor dje enemigu. E ta bin mara su obranan i lòs bida abundante riba bo bida. Bo ta kla awe meinta, ruman? Sali bo kas bo bin awe meinta. I nan a habri e buki di e profeta Isaías. I el a habri e buki i a haña e lugá kaminda pa risibi e palabranan aki, E spiritu di Dios ta riba mi. E mes un spiritu ei ta den lugá ki awe meinta. E ta riba e mensahero di Señor, e mensahero di Señor awe meinta. E spiritu di Señor ta riba nos, pasobra el a ungi, el a aparta, Hesus a bisa, el a ungi pa prediká evangelio na pobernan. Oh, awe ke bisa bo tin un bon not, abo bo ta pober, pober spiritual, pober material, pober emoshonal. Abo ke risibi asina tiki den e bida aki na amor, ku bo wòrdu hòrtá di infansia, bo wòrdu hòrtá di di pas i goso. El a bisa bo meinta, M'a bin pa prediká bon notisia pa bo. M'a bin pa destruí obranan di diabel awe meinta, i m'a bin pa duna bo evangelio. Mi tin bon notisia, lo bo no ta pober mas. M'a bin pa deklará abundansia. M'a bin pa deklará bida abundante awe meinta. Si bo t'ei, e tabata t'ei, tabata pará einan. Oh, despues el a bisa esaki, M'a bin pa prediká tambe libertat n'esnan ku ta prezu. Awe kiko tin bo prezu? Prezu di kiko bo ta awe meinta? Bisio, adikshon, debilidat, piká? Prezu di pobresa awe meinta, prezu di rabia, bo tin un sed di vengansa, amargura, tristesa den bo awe meinta. Bo ta prezu di soledat i depreshon. Oh, Señor bisa bo awe meinta ta trabou dje enemigu, pero m'a bin pa destruí obra dje enemigu abi. M'a bin pa mar'é i lòs riba bo awe meinta libertat, si bo liber den e nòmber di Hesus. E di m'a bin pa duna restauracion di bista n'e ciegonan. Tene cu awe bo no ta mir'é mas. Bo son lusnan a paga. Bo no ta mira bo futuro mas. Bo a cay den depresion, bo ta den un pos scur efo di depresion, di tristesa, desesperacion. Primi di tur banda. Awe mainta bo soñonan ta perdí. Bo a pensa kon lo bo ta. Bo pos a seka. Awe ke bisa bo, mi ta besi bo mira. Mi ta sigui bo mira. Mi ta sigui bo mira kos ku bo wou no a mira promé. Awe mainta bo fe lo hasi diferensha. Ti invitá tur hende ku ta skucha awe mainta na e momento aki. Prepará, sali bo bini e sala aki di maravia awe mainta ke mi Hesus ta bay papia e palabranan aki, deklará nan. Beibel ta bisa el a lanta deklará nan. E di m'a bin pa proklamá e aña agradabel di Señor. M'a bin pa proklamá e aña agradabel di Señor. Oh, tin hende bo tin hopi tempu sin hari. Bo tin hopi tempu ta tristesa. Hopi tempu ta reklamo so bo tin. Hopi tempu ta lamento so bo tin. Bo ta lamentá awe ki bisa bo. Ma bin pa mara bo lamento, mara bo lágrimanan i duna bo un seizun, un bida agradabel, bida abundante. Bo ripara e palabra di Hesus? El a lanta para e ora e Beibel ta bisa, El a sera e buki, el a kai sinta. I el a bisa tur hende ta fika bista riba dje. I el a bisa, Awe. I el a bisa, Awe. I den e nòmber di Hesus ta mi orashon ku awe e Skritura aki a keda kumplí boso dilanti. Awe mi ta konfia Dios. Si bo tambe sali awe den bo kondishon, bin den su presensia, awe lo e deklará libertat riba bo bida. I awe lo kumpli den bo su palabra. Si bo tin fe, lo bo mira e gloria di Dios. Si bo tin fe, lo mira e obranan di Dios. Awe lo kumpli di awe a keda kumpli. Ta mi orashon. I mi ta mira ku awe den bida di un hende lo keda kumpli. Awe Señor lo destruí obranan di skuridat, obra di diabel, flecha dje enemigu. Duna bo bida abundante, un bida agradabel. Bo ta kla awe meinta? No sigui yora, no sigui lamentá. Un momento, Maria ta paden ta yora, ta lamentá morto di su ruman. Morto ta obra di diabel awe meinta, mi ke pa bo sa. Malesa ta obra di diabel. Hesus ku ne sali bin pafó, e Maestro ta yama bo. Nan di kuné, Maria, e ta yama bo. Tabatin un hòmber siegu. Nan di, Esun Hesus. El a kuminsá grita, Hesus, tene miserikòrdia. Hesus a manda yam'é. I Beibel ta bisa bo, ora el a lanta bai, awe mainta lanta bai, el a hasi un milager. Ora el a bin pafó, Señor a destruí e obranan dje enemigo, di mi ta resurekshon i mi ta bida. I di ku e hòmber mira sosodé ku bo segun bo fe awe mainta, ruman sali bo bin awe. I awe lo keda kumplí den nòmber di Hesus e profesia aki. O Dios, mi ta alabá bo ku bo ta destruí obranan di skuridat, ku bo ta destruí obranan di diabel, Señor, i duna nos bida abundante. Tuendo ku awe meinta simplemente abo si no por yega i bo ke nos resa pa bo. Segun bo ta skucha prepara. Mi ta invitá bo awe meinta, abo ku no por yega awe meinta, pero bo ke pa Señor Dios destruí tur obra dje enemigu mara nan. Destruí e obranan ku a bin pa mata bo, destruí bo, hòrta bo goso, bo pas, bo salud, bo bendishon, bo famia, bo relashon ku Dios, bo salbashon asta. Awe mi ke invitá bo, si abo ku bo no por yega, tur ku por yega, yega. Pasobra awe lo keda kumpli bo dilanti e palabra aki. Señor ta papiando na bo awe meinta, invitando bo, Mi ke hasi bo liber. Mi ke da bo viktoria awe meinta. Awe mi ke kup, mi ke deklar'é riba bo bida. P'esei awe meinta nos lo deklará ku tur outoridat ku shelu ta duna na su disípulonan di e poder ku mi ta tin, boso lo risibí e poder, tòg? I boso ta mi testigunan, lo bo testifiká awe di e poder di Dios den snoa, den lugá di kongregashon aki, pa hasi hende liber. Sali bo bin, ruman. Abo ku ta malu, abo ku ta mará, abo ku den skuridat, abo ku no ta komprondé mas, abo ku pregunta, abo ku a pèrdè bo pas, bo goso, bo bida, bo salud, bo entrada, bo relashon ku Dios, sali bo bin awe. Loke ta kumplí. Pero pa esnan ku no por yega, pero ke bisa, Señor, duna mi un agradabel. Destruí e obranan dje enemigu, Señor. Mi ta hòrtá. Mi a wòrdu hòrtá. Mi a wòrdu destruí. Mi ta bou di atake, Señor. Hasi mi liber awe. Destruí obranan di skuridat. Destruí e kadenanan aki, o Dios. Mi ke invitá bo obviamente yama e numbernan tres bia ocho sero un binti. Laga mi sigurá ku no tin otro number tambe un momento. Invita bo di bera confia Dios. Ayera mainta drenta un dama, varios persona ka drenta den sala ke wen ayera mainta. E tema bo sa ken bo ta. Bo sa ken bo ta? O un persona ka pasa hopi kos den e bida aki. El a eksperensha rechaso. El a eksperensha humiashon. El a eksperensha palabranan duru ku a kibr'é, destros'é. El a eksperensha abuso den tur forma. Bo sa di enta sa ken e ta. El a bishita tur sikólogo, dòkternan. Ma ayera den e lugá aki, e Palabra di Dios e di un kos a kambia den mi. E Palabra poderoso di Dios. Ora Dios a deklar'é ken e ta, e di awor mi sa ken mi ta. Ma pèrdè hopi tempu. E ta libre den nòmber di Hesus. P'esei no. Subestimá e balor di bini kaminda e presensia Señor ta. Awe e ke pa bo bin pa deklará riba bo bida awe libertat. Destruí e obranan dje enemigu, destruí skuridat, destruí atakenan den e nòmber di Hesus. Sali bo bin, nos ta warda bo. Bo mester na kaminda kaba. Pero e pesan ku awe mei ki bisa, Señor, duna mi agradá bo, destruí e obranan dje enemigu, Señor. Esun ka bin pa mata, hòrta, ma bira su víktima, o Dios, pero mi ke ta liber. Hasi mi liber awe mente, Señor. Liber di tristesa, liber di angustia. Awe bo ke ta liber, bisa Señor, duna mi bida abundante. Pero bo no por yega, awe bo no por yega, mi ke tuma bo nòmber awe, mi resa pa bo. I nos lo pidi Señor awe meinta di bèrdat, hasi bo liber. Nos lo pidi Dios di bèrdat duna bo bida abundante, pa di bèrdat lòs tur kos ku tin bo strobá, lòs loke tin bo mará. I hasi bo liber nomber di Jesus. Ken bo ta awe meinta? O Señor, awe meinta bo ta meimei di nos. Mi ta beliña telefon awe meinta na tres bia ocho sero dos sero sero. I kisas bo ke pidi Dios pa un yu, pa un ser stimá, ku bo ke pa Señor e ta bou di atake. Bo ke pa ta liber, ruman. Bon dia, felis meinta. Bon dia, mi tambe ke ta liber. Oh, bo nomber, ruman, awe meinta. Ilen. Oh, Señor, awe meinta. Oh, Señor, Ilen tambe, enemigo a bin pa hòrta, mata, destruí. Dun'é bida abundante awe meinta, Señor. Dun'é e aña agradabel primintí, oh Dios. Bo a bin pa destruí obranan dje enemigo, Señor. Dun'é di bo viktoria. Ken mas awe meinta? Dios bendishoná bo ruman. Bon dia, felis meinta. Bon dia, felis meinta. Felis meinta, mi ruman. Mi ta bel pa mi dos yu hòmbernan. O si Señor. Konta nan nòmber awe mente mi ruman. Railison i Raishe. O Señor a skucha bo petishon awe mente. Nunka un mama bin seki su Señor bis'é mi yunan ta poseí. Mi yunan, Señor, ta bou di atake. Enemigu a bin pa hòrta nan, destruí nan. Nunka ku un hòmber bin serka Hesus, Hesus no a pas'é forbei. Awe meinta, Señor, destruí tur obra dje enemigu. Duna e kas aki, e mama aki, e yunan aki, bo bida abundante. Ruman, bon dia, felis meinta. Brother, mi tambe ke ta liber di tur Trampa nan di enemigo. Konta bo nomber ruman awe meinta. Reynold Williams. Reynold awe su bisa bo awe Señor Dios cumpli bo palabra den bida di ruman aki. Tio hende mas awe i tur ku boso ku por si yega Jesús a bisa awe e ta ta presente e di mi ta declara awor aki pues tur di boso ku por bo ta bai ricibi un declaracion den e sala aki awe meinta Señor lo declara bo den e nomber di Jesús p'esei bin. Ora Señor i su palabra lo bai bek bashí. P'esnan ku no por yega awe mainta, bisa Señor ta mi destruí obranan dje enemigu, mi ta bou di atake. Ruman bon dia. Felis mainta, felis djadumingu, pastor. Bon dia mi Mi ruman. nomber ta Laika. O awe mainta, Señor ke bisa bo Laika, mi ke hasi bo liber. M'a bin pa destruí, m'a mira e obranan dje enemigu, m'a mira e atakenan. M'a mira su propó pa destruí bo, pero m'a hasi orashon pa bo fe no fayá bo. I m'a bin awe na bo bida abundante. Like si bo por bin bo tambe awe meinta. Bin eksperenshá e poder di Dios. Laga Señor deklará libertat riba bo bida awe meinta. Ken mas? Esnan ku no por yega awe meinta, ke bisa pero resa pa mi, ruman. O ruman, bon dia, felis meinta. Meinta, Rachel. Rodonelma Sommer. O Señor. Oh Señor, oe mi rinel bisa bo Señor, mi tin mester di bo Señor. Oh bo presencia den lugar aki awe meinta Señor. Oh bo presencia ta kina awe meinta Señor. And we worship you. Ken mas ki bisa awe meinta Señor? Oh Señor, awe meinta hasi mi liber. Hasi mi yu liber Señor. Mara, mara tur loke no ta di bo awe meinta Señor. Sakudí, kibra e kadenanan, o Dios, di pobresa, di miseria, i kosnan di generashon algun bia. Ruman, bon dia. Felis meinta. Bon dia, mi ruman. O si, Señor. O Señor Dios bendiciona bo meinta Señor mi ta alaba bo pero mas ke bo meinta O Dios sigui duna e bida abundante Tu yenda bisa asina ki no mas Señor di berdad mi a bira victima dje ladron mi a bira victima dje ladron ku a horta mi pas mi goso. Pero awe Señor duna mi bida. Hesus a bisa su muher, Tur otro awa ku bo bebe ta bolbe haña set. Ma e awa ku ami lo duna bo nunka mas lo bo haña set, pasobra e ta brota den bo manera un fontein te den bida eterna. Awe meinta tin hende ku bisa, Mi ke pone fin na bo lamento, fin na bo tristesa. Mi ke kambia den baile. Ken bo ta bisa, Señor, hasié pa mi awe meinta? Señor, destruí e obranan di Satanas, di diabel awe, i hasi bo obra den mi. Yama mi awe meinta, abo ku no por yega, pero bo ke mira e manifestashon di Dios awe meinta poderoso. Tres bia ocho, bo ke risibí tres bia ocho sero un binti ta bo numero di orashon. Sigui yama awe meinta, tres bia ocho sero un binti. We never rehearsed this one. This was not part of the plan. I just felt a song was bubbling in my spirit. Can you get her a microphone? You are here, tell him you are here. Salababa mi ruman bon dia felis meinta. Hello hello bon dia esa kibra tres bia ocho sero dos sero sero algo bisa señor oh mi ta alaba bo señor awe meinta bo obra maraviyoso den lugar aki señor Chuene mas awe mi bisa señor ta mi señor mi a wordo horta mi a wordo destrui. Oh, un hende banda, un hende mará na tenshon, mará na ansha, mará na stress. Pero ku awe ke ta liber, ruman, bon dia, felis meinta. Felis meinta, pastor. Mi tambe ke mi ta mi ruman di Señor. Konta bo nomber, ruman. Mi ta Sara, mi yu ta Ernie. Oh, Señor, awe meinta. Hasi e muher aki liber, Señor. Señor, ora e damanan a buskaba den pasado, un dama diesdos aña largu tabata mará na sangramentu, mará na obranan ku ta dun'é bèrgwensa, doló, tristesa. Pero un dia el a touch Bo, Señor, i el a haña su breakthrough. O awe meinta, Señor, segun hendenan ta bini, duna nan e libertad, duna nan e toke awe meinta, den e nomber di Jesus. Ken mas? Nos lo resa poderoso awe, invoca e nomber di Señor riba bo. Ma riba tur cos, Jesus a declara n'e momento, e di awe ta ta sinta den snoa, cos ta pasa caminda dos of tres reuni, Señor ta bisa, su Spiritu ta manifesta. I el a declara, i nos a confia Dios awe meinta. Un deklarashon di Señor, un profesia, un palabra profétiko ta riba bo bida awe mainta. Lo bo ta libre den nòmber di Hesus. Lo bo tin bida abundante. Nos ke deklará, Hesus ke deklará aña agradabel pa bo. Ken mas? Mi ta tuma e último nòmbernan awe mainta. E ta bisa, Señor, it's me, Lord. Ta mi Señor awe mainta hasi diferensha den mi, o Dios. O Dios, awe mi tin mester di bo. Señor, awe mainta. Mara e obranan dje enemigu, Señor. Tin flechnan formá kontra mi, Señor. Pero bo a bin pa na mi viktoria. Bo a bin pa protehá mi, o Dios. Ken bo ta awe mainta? Mi ta tuma algun nòmber mas ku bisa awe mainta, Señor ta mi. Enemigu a bin pa hòrta mi, destruí mi, Señor. Pero abo a bin pa mi tin bida abundante, Señor. O, awe mainta bo a bin pa kibra e kadenanan, hasi mi liber. Bo a bin pa proklamá aña agradabel, hasi mi mira, o Dios, awe mainta. Ya mi no por tres bia ocho ser un binti, pero live mi tuma dos òf tres nòmber mas di hende ku bisa, Señor ta mi. Señor ministrá na mi awe mainta. Profetisá riba mi bida awe mainta, Señor. Pasobra ora Hesus profetisá, ora E papia, Su palabra no ta bolbe bek bashí. Di ke hòmber sosodé ku bo segun bo a kere. E di ke hòmber si bo bai Siloam lo bo bin ta mira. Ora el a bai Siloam el a bin ta mira. E di ku un paralítiko lanta ku e bo kama i kamna, el a lanta kamna. Palabra di Dios ta poderoso, awemente, ke profesá riba bo bida. Ken mas awemente, ultimo dos sena ku bisa live awemente, ruman Tami, Señor destruí obra den skuridat. Señor awemente hasi mi liber. Ken bo ta awemente, ultimo dos tan. pa nos resa pa bo awe mente konfia Dios bo kaso. Pero bo tur kos, tur ku por yega, yega awe mainta pasobra akinan e movementu lo tuma lugá. O akinan e man di Dios lo move. Awe lo profetisá den e lugá aki atraves di su sirbidó na bo libertat, bo viktoria. Sali bo bin, nos ta warda bo. Nos ta bin pasando pa e último yamada na awe mainta. Yama numero tres bia ocho si e ruman lo tende bo. I si ainda bo ke bai live tres bia ocho sero dos sero sero. Abo ke bisa Señor ta mi awe mainta Señor. Destrui obranan dje enemigu Señor. Duna mi di bo pas. Di bo victoria, Señor. Duna mi e bida abundante aki. Duna mi e aña agradabel aki, Señor. Restorá bek mi goso, Señor, mi gana di biba, mi propósito, mi yunan. O Señor, hacia awe meinta. Ken bo ta awe pidiele, e ta kla pa duna bo awe meinta. Danki Señor bo presencia. Oh Señor hacia we made I love this song. Oh Señor, haci awe mainta, Señor. Doe, Señor, bo boluntad sosode awe mainta. Oh, no mi boluntad, pero esun di bo, Señor. Oh, do it, Lord. Haci awe mainta, Señor. Do it, Lord. Give them life abundantly, Lord. Awe mainta mara tur loke Señor hacié un bia mas awe mainta, Señor. Manera e ciego Bartimeo duna un su bista awe mainta. Manera e mujer ke pidi bo sana mi yu, sana nan yu awe mainta, Señor. Manera bo a mara enemigo su obra, Señor. Bo a mara spiritu di morto, di malesa y depresion, bo a saca hende awe mainta, Señor. Oh, do it, Lord, hacié un bia mas. Ripiti bo hazaña awe mainta. Nos ta bai sere parti ki awe mainta, ruman. Segun bo ta sigui prepará, sali pa bo yega awe mainta. Nos ta tuma nota kisas si bo e kaya será na Gooseweg, nos ta na nos ta na kaya Kolonel Kai Winkel. Si bo e kaya será via Gooseweg bo por bira obviamente di Suffisant i patras i bin for di Marine Kazerne. I binchi aki bandanan. Ruman bon dia felis mainta. Hallo bon dia. Bon dia. Bon dia. Awe mi ta yama danki p'e presencia di Dios y pa Dios keda cu nos. Oh aleluya ruman bo nomber awe mainta. Famia Valentin. Oh Dios bendiciona e famia aki awe mainta. Cu Señor Dios su gracia keda riba boso awe mainta. Cu Señor mi ta laba bo Señor pa bo fortalesa bo presencia Señor. Do it Lord. Duna victoria awe mainta Señor. Oh Señor los y mara awe mainta. Danki Señor. Nos tin mester di bo Señor haci awe mainta un bia mas. Do it Lord. Basia den pasado ripiti bo hazaña bo mainta, Señor, meimei di bo pueblo, Señor, nos ta kla pa bo deklarashon di viktoria i libertat awe mainta den e nomber di Jesus. God bless you. Ultimo yamada we meinte ruman bon dia feliz meinte. Hello bon dia. Hello. Konta bo nomber mi ruman we me. Gibi. O Señor we meinte bo conoce Gibi Señor. Awe ke bisa bo Señor hasi mi liber. Duna mi bida abundante. Nos bai termina e parti ki awe mainta. Mi ke invita bo ainda prepara sali bo bin. Paso awe den e luga aki ke bisa awe a keda kumpli e profesia aki. Awe a keda kumplí, awe, e ke bisa bo awe a keda kumplí e profe, e ke kumplí den bo bida awe. E ke destruí obranan dje enemigo, esun ku a bin pa hòrta, mata, destruí, pa mara hende, esun ku a bin, i manera papia mi ta mara ke men bo sa manera maldishoná bo. Oh, mi ta laba bo, Señor, awe meinta. P'e kosnan bunito ta bay hasi, yes God. Mi ta alabá bo Señor ainda sali bo bin. Mi sa ki plan bo tabatin pero awe Señor ke kumpli un palabra den bo i ke deklará awe di ma bo ripará tin kos ku bo mes un por hasi Dios mester deklará bo liber. Ta e so tin poder pa ekspulsá demonio, spiritu, mara bientunan kon tur kos ta obedesé su bos. Bientu, tormenta, horkan, tur kos, tur loke lanta kontra bo, tur ladron ta tende su bos. Ora bisa nan kita na man, nan no kita na man. O lanta bo bin awe mente eksperenshia e poder di Dios pa salba, pa liberá, pa duna bida abundante, pa konsolá. Awe ke deklar'é den bo bida. Ku Dios bendishoná bo. Nos yega na final di e parti ki awe mainta. Invitando bo djis aki rato bo share tambe kompartí follow página di Iglesia Ora di Ministerio Ora di Poder e movimento aki. Bo awe mainta join like e página aki segun bo ta skucha i tende tin kosa maravioso na kaminda pa bo. Dios bendishoná bo Dios warda bo awe mainta. Señor, hasi cosa maravilloso. Danki bo presencia, Señor, mi ta alabá bo meta. Danki, Señor. Nos bai termina e parte que awe mainta, Señor. Oh, hasi awe mainta. Mi sabo te bestia, Señor. Oh, si, Señor. Yes, God. Yes. Tabatin awe un biaha mas di bèrdat awe riba bisa bo awe ke ta kumpli e profesia ki bo dilanti. Señor manifestá i toka awe un biaha mas. Den bo man awor mi ta enkomendá, o Dios, e sirbishi aki, Señor. Den bo man mi ta enkomendá awor, Señor. Pa bo manifestá bo gran poder i gloria awe mainta, Señor. Motivá kurason di hende ku bo ke papia na dje awe mainta, Señor. Saka nan for di nan zona di konfòrt abo awe mainta, bou di atake, abo ku wòrdu hòrtá di bo pas, bo goso, bo famia, bo entrada. Abo ku diablo pone su man riba bo, bo finansa, bo relashon ku Dios. Abo ku diablo a ataká. Ferosmente, abo e mende kel a mara ku kadenanan di bisio, adikshon, kosnan di generashon, tristesa, depreshon. Bo ke ta liber den e nòmber di Hesus? Awe mende Hesus a yega di, Mi ta deklará den e lugá ki awe mende ta libertat. Si bo yega, Lo bo mira e gloria di Dios. Lo bo mira e obranan poderoso di Dios. Kai ku el kai winkel te sitio kaminda awe meinta na Radio Delta kinan kaminda Señor lo bisa awe a keda kumpli e profesia ki riba bo bida. Ku Dios bendishona bo ta sigui ami number tres bia ocho sero un binti nos ta prepara pa pasa p'e sala awe meinta kaminda tur kos ta bai kuminsá awor. Sigui yama un bia mas tres bia ocho sero un binti. Ancient of days, oh reign, Lord reign, for there is none hey, like you, Lord. Ancient of days, oh reign, oh reign. Everybody sing it now, say you. Koshabadeba. There's a release of the supernatural power right now.